Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги оттоммут тэтим чааһа диэн бу кэмҥэ биир кэннэ тахсар телевидениенэн уонна радионан тэҥҥэ тахсар биэриибит саҕаланаары турар. Дьэ бүгүн студия Мария Новгородова уонна Николай Слепцов үлэлиэхтэрэ биэриини Прокопий Хабаров ыытар. Дьэ бу кэмнэргэ сыл түмүктэрин түмүктэнэрин саҕанаттан биһиги бырабыыталыстыба да буоллун, министиэристибэ, Ил Түмэн да буоллун бары оттон тэрилтэлэри оттон сылларын түмүктэрин туһунан кэпсэтиини ыытааччыбыт. Ол үгэһинэн бүгүн биһи биэрибитигэр Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтигэр министри Артем Александрович Александровы ыҥыран бу ыҥыран олоробут. Артем Александрович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Марко Борисович. Дьэ, кырдьык даҕаны бу сылбыт хаһан баҕар биһи уустук диэччибит. Сыл барыта биир эриэ-дэхси буолааччыта суох. Ол иһин то хайда эрэ араас буолааччы, холобур быйыл сайыммыт сүрдээх үчүгэйдик ааста диэн хайдар үчүгэй курдук ол оннугар атын өрүттэр эмиэ мөлтөөн биэриэхтэрин дөһөп. Дьэ уопсайынан бу сылбыт хайдах түмүктэннэ түмүктэнэн эрэр диэн санааҕар баһаалыста. Быйылгы сылбыт киһи куһаҕаннык түмүктэнэн эрэр диэҕи тыла тахсыбат, тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ биир быйылгы сылга бу туох көстүүбүт ситэтэ суох соҕус көстүүбүт үп-харчы бириэмэтигэр кэлэн биэрбэккэ улахан кыһалҕалары үөскэттэ. Онтон атынын мин санаабар барытын бу үлэһит дьон илиитинэн кыайа-хото туттубут дии саныахха наада. Биһиги оттон айылҕаттан олус тутулуктаахпыт баран отто кэпсиир санатар сатаммат. Тоҕо диэтэххинэ бу ардахтарбыт, баһаар баһаардарбыт күүркэйэн тахсыылара, кураан буолуута, халаан уута, өр тымныы туруута биһиэхэ барыта охсууна биэрэр тыа хаһаайыстыбата. Онон быйыл ити билэргин курдук Өймөкөөн Муома Абый оройуоннарыгар бу икки төгүл төхтөрүйэн уу тахсыыта сайыҥҥы күһүҥҥү уу тахсыыта биһи оттон улахан охсууну оҥордо диэн биһи сыаналыыбыт. Онон хотугу улуустарга буолбут кураан бу Верхоянскай өттүгэр Эбээн Бытантай өттүгэр биһиэхэ оттооһуҥҥа мэһэйдэри үөскэттэ. Олорон өттөн бу оперативный штаб түргэнник дьаһаныытынан уонна улуус түргэнник дьаһаныытынан улуустар көмөлөрүнэн бу буолбут быһылааны туоратарга түргэн тархан тутуу түмүгэр сөптөөх бириэмэтигэр көмө оҥоһулунна диэххэ наада. Өймөкөөн оройуонун биһиги былааннаабыт тыһыынча 200-тэн тахса тоннабыт оппутун хаар түһүн иннинэ диэммит бу өрүс сырыыта паромнар хабыллыахтар иннинэ тирэдиэхпит диэн былааннаабыппытын практически барытын тирэттибит диэххэ наада. Ол туоннары туонна курдук бу биир хаһаайыстыба хаһаайыстыба киэнэ хаалбыта. Ол хаһаайыстыба киэнэ бу саҥа дьыл кэнниттэн диэммит былааннаммыппыт. Ону бүгүҥҥү ол долгутар түгэнэ диэн суоппардарга тиийбит таспыт суоппардарга үбэ харчыта тиийиитэ буолла дии. Онуттан хонтуруолга тутан олоробут буквально бу отбора бүтэн Өймөкөөн улууһа отборун бүтэрэн 16 уһэтте чыһыларынан бүтэрэн билигин кассалааһын үлэтэ ыыта турар. Миэхэ уоппардар быһа тахсаллар бэйэбэр. Долгуйаллар, конечно, субподряд быһыытынан үлэлээбит уоппардар баалар, онтон хаҥа дьыл итинигэр үптэнэр хаччынар туһугар, хаччыланар туһугар долгуйу элбэх, онтон контролламмыт суоппардарга үп хаччы тиийиитин барытын ситиһиэхпит диэммит, улууһу кытта тэҥ үлэлэһиэхпит диэммит бигэрэллээхпит. 413 тыһыынча тонна дороххойо тоттонно. Ол эбэтэр былааннаммыт былааммытыттан туох 97 бырыһыанын толордубут. Ол гынан баран былырыыҥҥы сыллаах куораппытын ааҕынан тураммыт 100 бырыһыан курдук тиэммит кормовой рациоҥҥа ааҕынабыт. 15 тыһыынча тонна курдук биһиэхэ саппаас оттоох этибит дороххойот. Уонна бу хиилэс оҥоруутугар иҥэмтэлээх аһылык бэлэмнээһинигэр уопсайынан быйыл куһаҕан оһох көрдөрүү көрдөрүлүннэ диэн бу кэккэ 10 сылга, 15 сылларга үчүгэй көрдөрүү көрдөрүлүннэ диэммит сыаналыыбыт. Сенаж 24 тыһын хиилэһи 24 тыһынчаны былааннаабыт эбит буоллахпытына 30 тыһынчаттан тахса тоннаны хиилэс бэлэмнэнэн угулунна, ол эбэтэр хүрбэһиттэ бырыһанан куоһардыбыт. Сенаж 13 тыһынча, 13 аҥар тыһынча курдук былааннаммыт буоллаҕына 14 тыһынча 700 тоннанан оҥороммут 10 бырыһанан куоһардыбыт. Тураахтаах культураны 12 тыһыынча тоннаны хомуйарга былааннаабыт буоллахпытына почти 15 тыһыынча тоннаны хомуйаммыт 105 бырыһан куоһардыбыт. Хортуска хомуурун былаана 73 тыһыынча 300 былааннаммыт буоллаҕына 100 бырыһан туолла. Уонна оҕуруот аһын 108 тыһыынча 700 тонна былааннаммыт буоллаҕына 109 аҥар тыһыынча тоннаны хомуйаммыт. үс дэһэти бырыһыаннан бу көрдөрүү тубуста. Конечно, бу биһиги Ил Дархаммыт стратегическай ыйааҕыгар ыйааҕын туолуутун бастакы хардыыта диэммит сыаналыыбыт. Ортотунан биһиги Эбискэй муҥутуур сылларбыта 100 000 гектар ыһыы иэннээх буоллахпытына, бүгүн күҥҥэ бүүһүн бырыһыан кэриҥэ туһаҕа тахсан турар. Онуттан бу стратегическай ыйаах быһыытынан 2030 сылга диэри биһиги 70 гектарга диэри тахсыахтаахпыт бу ыһыы иэнин. Ол бастакы хардыытын 4 гектары бу кэҥэтиини ыһыы сирин кэҥэтиитин оҥордубут. Онуттан бу паардааһын ыйынааҕын тураммыт 4000 гектарынан быйыл куоһаран бу былаан туолла диэн этиэххэ наада. Хаһаайыстыбаларга, конечно, бу бэйэтин кэмигэр кормопроизводство программа 2007 сыллаах үлэҕэ киирэн үрдүк кыамталаах техника ылыытынан навесное оборудованиенан хааччыллыбыттарын уутугар уонна бу программа бүгүҥҥээҥҥэ диэри бэйэтин тиһигин быспакка төһө даҕаны үп-харчы кырыымчыгын учуоттаан тураммыт сылын аайы көрүнэн кэлэммит улуустар утарыта хаччыганнар сөптөөх көдьүүстээх үлэ барда диэххэ наада. Ол түмүгэр бу үлэ-хамнас барда. Онтон иҥэмтэлэ аҕас бу бырыһыаныгар уопсай структура иһигэр киирэр буоллахпытына биһиги баара суоҕа бу алта иһиттэрэ бырыһыан курдук иҥэмтэлэ аҕас сүөһүгэ сиэтэбит этэ. Бу уон үксэ тоҕуһан бырыһыана тоҕонто тахса быран барыта дороххойот буоллаҕа дии. Онуттан бу быйыл көрдөрүү оценкатынан примерно 10 бырыһыаҥҥа тахсар тахсар былааннаахпыт. 10 бырыһыаны көрдөрүөхпүт. Россия таһымыгар отто бу көрдөрүү олус улахан. Дороххойоту почти практически эппэттэр барыта хиилэс наш бу рационнарыгар иҥэмтэлээх аһылыгы биэрэннэр үүт ыамыгар эт тахсыытыгар күүс көрүллэр. Уһук Илиҥҥи региоҥҥа буоллаҕына ордук көрдөрүү гиэтэ 5 сүүрбэ бырыһыан курдук. Биһиги көстүүбүт хомуйуох иһин бу 10 эрэ бырыһыан курдук биһиги бу иҥэмтэлээх хүмээннээх аһылыгынан хүүһүн аһатаммыт ити эт уонна үүт ылаатыыбыт. Уопсай сүөһү ахсаана быйылгы сылга 152 тыһыынча хороҕор муустаах былааҥҥа турар туолуруохпут диэммит хайыыбыт уонна тахсыахпыт диэбит сылгы төбөтө 174 тыһыынча уонна 169 тыһыынча бу таба дьиэ табатын иитиитэ. Конечно, хаалыы бар, түөрт бырыһыан курдук примерно ортотунан дьиэ кыылыгар түһүү бар. Биһиги бу кэккэ аҕыс сылы, тоҕус сылын тэҥниир буоллахпытына сүөһү төбөтүн ахсааныгар примерно 16 бырыһыан курдук түһүү бар. Онуттан сөпкө өйдүөххэ наада бу кимтэн да тутулуга суох бүгүн күҥҥэ кэтэх ыал уонна сааһырбыт бааһынай хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин эһэллэрэ кэллэҕинэ кимтэн да ыйыппаттар. Оннук буолар. Абсолютно бу нэһилиэктэр дьаһалтатыттан, улуус салалтатыттан, депутаттартан уонна бу тыа хаһаайыстыбатын министриттэн ыйыппаттар. Ол диэбэккэ оттон бу биһиги төһө кыалларынан дьон бэйэтин айаҕын ииттэригэр диэммит механизм уларытаммыт сүөһү төбөтүгэр ыанар ынах төбөтүгэр хаччы көрүллэн билигин хотугу улуустарга биир ыанар ынах төбөтүгэр түрдүн 5 тыһыынча онтон бу биһиги центральнай уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарын кытта холбооммут 39 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн турар биир ыанар ынах. Онуттан бу бириэмэтигэр сөптөөх хамсааһын тахсан бүгүн күҥҥэ дьон-сэргэ бэйэтин бу чааһынай ыал быһыытынан түөһүн ииттэригэр возможность үөскэтиллибитэ диэн этиэххэ наада. Оччо кыах баар диэн. Оннук. Кырдьык даҕаныттан бу быйылгы сылга сүрдээх үчүгэй сайын кэлэн ааста диэн бу киин Бүлүү бөлөх улуустара этэллэр. Ол кинилэр үлэлэрин түмүктэрин да ылан көрдөххө оннук буолан тахсар. Үүт ыаным үрдээн үрдээбит, оттон былаан туолла диэн этэллэр. Үүт ыамыгар буоллаҕына биһиги сыл саҕаланыытыгар алтан тыһыынча 61 тыһыынчаҕа тахсыахпыт диэммит былааннаах буоллахпытына бүгүн күҥҥэ корректировкаланан 63 аҥар тыһыынча тонна үүт хокутуопкаланна. Ол эбэтэр үс сылы тоҕус диэхэтэ бырыһан курдукка тэҥнэстибит. Примерно биһиги бу улуустары ааҕан көрдөхпүтүнэ бастыҥ көрдөрүүлээх улуустарынан бу үүт туттарыытыгар Верхоянскай оройуона киирэр. Алта сылы биир дэһэтэй куоһарда, Хунтаар оройуона түөрт сылы аҕыс дэһэтэй бырыһыаннан, Горнай оройуона икки сылы биир дэһэтэй быһыан, Чурапчы биир сылы икки дэһэтэй бырыһыан, Хаҥалас биир сылы биир дэһэтэй бырыһыан, Уус Майа биир сылы биир дэһэтэй, Мэҥэ Хаҥалас. Хетте диэхэтэ бырыһыаннан, Кэбээйи 6 бырыһыаннан, Өлүөхүмэ 6, Уус Алдан 2 бырыһыан уонна Амма Томпо улуустара 103 бырыһыан толордулар. Онон бу уопсайа быйыл биһиги консолидированный бюджеппыт бу ветеринарий управлениета кытта холбоон кыттыгас бюджеппыт 13 миллиардтан тахса кэриҥэ буоллаҕына бу аҕыс аҥар миллиард сууммата улуустарга тириэрдиллибит бэрээдэгинэн көрүллэр субвенция буолар. Ол эбэтэр биһиги 2020 сылы кытта тэҥнээтэхпитинэ почти икки төгүл субвенция бу улуустарга тириэрдиллэр субвенция кээмэйэ үрдээтэ. Онуттан куһаҕана суох көрдөрүү диэммит сыаналыыбыт уонна бу үптэн хаччыттан аҕыс аҥар миллиард суумматтан почти 5 бырыһыана 55 бырыһыан курдуга үүт хаччыта буолар. 4 миллиард 300 курдук солкуобайа. Бу үүт хокутопката этиллибит үп хаччы буолар. Артур Александрович, итиннэ үүт туһунан өссө тохтоон ыйытыам этэ. Тоҕо диэтэргин бу үүттүн саамай тутаах боппуруос буолар буолла. Бу тыа иһитин нэһилиэнньэтэ үксэттэн ити үүккэ ити политика ыытыллыыта социальнай хайысхалаах буолар буолар. Кини дохуоттанар, ити уонна оннук барар. Дьэ манна үүт быйыл былаан туолла диэн этэбит Сылын аайы туолар туолбат оннук бара турар дии. Урукку ылларга 70 тыһыынчаҕа тиийэ үүттээх буолар этибит. Это былааннанар этибит. Билигин кыччаан иһэр сыл аайы. Ол гынан былырыҥҥыта улаатта диэн буолла дии. Быйылгы ситиһии оттон биллэн турар бу дьылбыт айылҕабыт биэрэн биэрбититтэн булуон сөп диэн сыаналыахха сөптөө эбэтэр үлэ тэрээһиниттэн диэн дуо? Ото бу манна сүрүннээн улуустарга былырыын бу күүскэ үлэлэһэммит сокуон уларытаммыт механизм уларыйан полномочияны тириэрдиллибит полномочия 2012 сылтан бу үлэлиир сокуоммутугар уларытыы кэлэрэммит тириэрдиллибит полномочияны кэҥэтии суотугар бу улуустар бэйэлэрин истэригэр приоритеты ол эбэтэр сүрүн хайысханы быһаарар буолбуттарын суотугар бу хамсааһын таҕыста диэн ханаата Мэҥэ Хаҥалас оройуона 100% бу кэтэх хүүһүлээх дьоннор үүт туттарыыларыгар диэн күүскэ үлэни ыытан билигин 100% бу Мэҥэ Хаҥалас оройуона пилот быһыытынан үүт туттардылар. Онон куһаҕан оһох көрдөрүүнү саамай бу региоҥҥа биир бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрдүлэр диэххэ наада уонна бу механизм сөпкө үлэлиирин улуус бэйэтин иһигэр полномочияны бу сүрүннүүр хайысханы быһааран сөпкө дьаһанар бириэмэтигэр оперативно дьаһанар эбит диэн ити биһиги Ил Дархаммыт даҕаны бэйэтин посланиетыгар бэлиэтээн эттэ. Онон биһиги бу 2000 сүүрбэ сылга былаан быһыытынан иккис этап механизмын уларыйыытын сокуоҥҥа киилэрээһини ырытыһыы үлэтин ыытыахпыт бүһүр балтыһылга уонна уопсайынан сүөһүлээх сылгылаах бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар улуустар сөпсөһөр бу общественных слушаниялар кэннилэриттэн улуус халалталарын баһылыктарын усхаалталарын кытта кэпсэтэммит иккитин чүүрбэттэ сылтан тохсунньу маҥнай күнтэн икки сата буолар уларытыы хайысхатын кэлириэхпит. Итиннэ бии курдук буолар да? Тон өссө хаҥатан кэҥэтэн биэриэхпит. Бу манна то сүрүн хамсааһыннара бу биһиги быйылгы сылга ити малый муша объектарыгар диэммит орто кыамталаах объектарга 590 миллион үбү хаччыны улуустарга тириэрдэммит куһаҕаны уох тутуу хамсааһына буола таҕыста. Биһиги хотугу улуустарбыт билигин бу курдук хамсааһын дифференцированно биһиэхэ үп-харчы тириэрдиллэрэ буоллар биһиги бэйэбит өттүбүтүгэр бу таба да иитиитигэр уонна балыктааһыҥҥа даҕаны баар боппуруостары миэстэтигэр быһаарыы этибит диэннэр этиилээхтэр онно биһиги барытын учуоттуохпут бу саҥа киирэр хамсааһыннарга сокуон уларыйыытыгар. Кырдьык тааныстан бу былыргын бу ааһан эрэ сылгыттан сөптөөх үп хаччы көрүлүннэ диэн дии хамсааһыныгар уустуктар баар этилэр оттон өйүөххэ наада. Аны туран бу эһиилги сылга көрүллүө эмиэ оттон бу быйылгыттан уларыйбата диэн оччо үп-харчы көрүллэр диэн буолла да. Ото биһи кыракый хинде бу чоҕус дефициттаахпыт кэлэр сылга. Кэлэр сылбыт бюджета 13 миллиард 300 миллион солкуобай курдугунан киирдибит ветеринария управлениетын кытта. Онно субвенция өттүгэр хин биир тиийбэт өттүбүт хиндобоччу. Онуттан бу үп министерствотын кытта депутаттары кытта үлэлэһэммит кэлэр сыл бюджетын туолуутугар толорон биэриэхпит диэммит баҕа санаалаахпытын бу кыаллыаҕа дии саныыбын. Биһиги быйылгы сылга бу быһаарылла илик хайысхабытыгар эбии толорбут улуустарга 5,1 миллион кэриҥэ бу үп-харчы перераспределениетын билигин дьаһала баттанан Минфиҥҥа согласование ыытар, онон бу Хамсаатаҕына биһи быйылгы сыллаах үбү-харчыны тириэрдиини полностью хабыы этибит. Оччотугар ити толору көрүллэр түгэнигэр биһи үүппүтүгэр баар буолуо үп-харчы уонна да атын хайысхаларга баар буолуо онуттан бу тутуу өттүгэр баар буолуо дуһуохту хаҥа тутуулар тохтотуллаллар диэн эппиттэрэ. Улахан тутуу өттө үбү-харчытын вес характердаах харчы пока суох. Онут киһи бу эрэннэрэн ол объект тутуута бар булу, бу объект тутуута бар булу диэн этэр кыах суох. Тоҕо диэтэххинэ, тан уустук балаһыанньа бары көрөҕүт бюджет туолуута быйыл олус уустук ыараханнык ааста. Бу сылы түмүктүүргэ атын министерстволар, сүрүннүүр министерстволар бэйэлэрин өттүлэригэр эбэһээтэстибэлэрин кыайан толорбот кутталлаахтар. Онон биһиги бу хата тыа хаһаайыстыбата министерствота Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн уонна бу үп министерствота өйөбүлүнэн кыһалҕаны өйдөөн бу тыа сиригэр үлэлиир дьон-сэргэ үбүн харчытын тириэрдиэхтээхпит сыал-сорук туруорунан үп-харчы почти 100% тиийэн эрэр диэммит сыаналыыбыт. Билиҥҥи тургунан буолла дии. Ол аата сүрүн-сүрүн хайысхаларга үбүлээһин баар буолуо. Холобур бу эһэ сүрүн соруккут диэн бу сүһүөттэн ыллар бородууксуйаны улаатыннарыы буолар буолла. Дьиэтиннэ оттон биллэн тур улаатыннарыгаттан кинини оттон кини элбэх бородууксуйаны биэрэрин наадатыгар сөптөөх тэрээһиннэри ыытыы буолар. Эһиттэн биир сылга бу бааһыналары кэҥэтии туһунан итиэтэн аһардыҥ, оҥоруу туһунан аны туран бу бааһыналар кэҥэтии, ону кытта үлэ биллэн турар элбэх техниканы ирдиир буолла. Урут буолла бу техникаҕа кэм көрөр этигит үбү-харчыны. Кормопроизводство программатын нөҥүө оттон кэлэр сылга 100 миллион угуллан турар. Ол чэрчитинэн техника ылыыта хим биир халҕаныаҕа ол гынан баран биир сүрүннээн бу улахан кыамталаах техникалары ылларга возможность биэрэ сатыыбыт уонна бу оту хаххаҕа тутар сеноваллары тутууга возможность биэрэммит билигин хаачыстыбаҕа тахсыы баран эрэр улуустарга хаһаайыстыбаларга тоҕо диэтэххинэ ардах хаарыннар баттаммыт биһиги бу сүрүннээн рулонный системаҕа барбыппытыттар ааттан илиһинти рулон систиэмэтин бу от бэлэмнэниитэ 10-15 бырыһан курдуга бу ардахха баттанан түүнүк буолан кыйан киһи хүөгэ иһиэппэт туга буолар ходуулга кубулур өлүөн хахханныгар тутуллуохтаах диэн өйдөбүл оннооро өксөкүлээх үлүксэ үстэн тақаһылынар өттүгэр бу өйдөбүлү үөрэтэн хахханныгар от кэбиһилээх от хахханныгар турдаҕына хаачыстыбаҕа тахсар эбит диэн өйдөбүлү хуруйан турар биһиги онно барыахтаахпыт технология киириэхтээх диэммит биһиги сыаналыыбыт конечно бу улахан объектар промышленнай объектар тутуулара үбэ-харчы элбэх үбэ-харчыны ирдиир. Биһиги бэйэбит бюджеппытыттан бүгүҥҥэ бүгүҥҥү балаһыанньаҕа бу миллиардан суммалаах үбэ-харчыны хайдах даҕаны көрөммүт улахан промышленнай объектары тутар кыахпыт суох. Бэйэҕит билэҕит ити хибини иитэр хайысхалара промышленнай икки улахан хаһаайыстыбаларбыт үлэлэрин тохтоттулар. Конечно, бу уопсайынан Үрдүкү бу дьиэ кыылын иитиигэ сүөһү да көрүүтэ хотоно уонна бу түргэнник ситэр салаа хитимин объектара түргэнник адьаналлар хааналлар диэн этиэххэ наада тоҕо диэтэххинэ средаата биһи үлэлиир средаабыт олус уустук аҕыс ыйы быһа сииккэ уонна бу туохха тымныыга перепадка турар тимир даҕаны материал даҕаны адьанара хаанар олус элбэх уонна биһиги бу ирбэт тоҥмутугар сир хамсыыра олус иирэн хамсыыра олус элбэх онон объект аҕыйах оһуох объект алдьана хаһаанна диэххэ наада онон биһиги сүрүн сыалбыт сорукпут диэн объект эмсэҕэлээн дьон тэҥнэммэтин диэн өттүн эмиэ көрөбүт аварийный өттүн эмиэ көрөммүт бу бүгүн күҥҥэ переработка эйгэлэрэ даҕаны объектар буоллунар уон сыллардаах объектар хет сыллардаах объектар тутуллубуттар эти республика үрдүнэн үлэлии турар Сүүрбэ бу сүрүн үүт хоҕутуопкалыыр, үүт астыыр таҥастыыр хаһаайыстыбаларбыт түрдүн тахсан хоҕутуопкалыыр бу заготовителлэр объектара миэргэрбиттэр олус элбэх. Итини барытын ситэргэ үбү-харчыны биирдэ мунньан угар кыах суох. Онон объект аҥардыллыахтаах, онон биһиги кыра кыамталаах объектары тутуу үбүн-харчытыгар олоҕурдаммыт, ону кэҥэтэммит, ол нормативын кэҥэтэммит, онон хөпкө дьаһанан үлэни саҕалаатылар диэххэ наада. Оччонно үлэ барар буолла дии. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит билигин кыра тохтобулга барыахпыт. Эһиги оттон ыйытыыларгытын биэрэ олоруохтун сөп. 32 00 616 уонна 32 11 616 итиннэ оттон ыйытыыларгытын кэпсэтии ис хоһоонтон туораабакка биэрэ сатаа. Дьэ, телевизордарын уонна радиоларын саҥа холбоммут дьоҥҥо этиэм этэ, бүгүн биһи тыа хаһаайыстыбатын туругун туһунан кэпсэтэ олоробут. Онно Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александрович Александров кэлэн олорор. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16 итиннэрийэн кэпсэтиэ кыттыахтын сөп. Артем Александр, бу ыйытыылар киирдилэр, онно хоруйдуур буоллахпыт. Хоруйдуур. Истэбит, алло. Алло, здорово, Здорово. Здорово. А, Бокровская Москвабин. Шин элбэх министр билэбин, тыа көрүллээбит дьоннору. Онно нэһиилэ хаҥарар дьоннор баар буолаллар. Олор нэһиилэ хаҥараллар. Баарынайдар эбэт. Ото бу Артем Александрович аны туох аныгы киһи быһыытынан ыллам дьэллэм наһаа хамсыйбат киһи диэн ханалыыбын. Уонна этэрдээхпин биир, отон элбэх гынан баран биири ойуччу тутан этиим. Иван Петрович Пономарев диэн баһаарыгар биллэр фермер орто сүһүөх салайааччы Чурапчы киһитэ учууталым. Ол Иван Петрович суруйар ээ. Холобура биһи хаха диэтэр, хахалар диэтэр дьон күрүө тутарбытынан олох асамааттарбыт. Эквадору сир саарын иккитэ дуу, балтараата дуу эргийбиппит, күрүө тутаммыт. Оннук дааннайдар бааллар. Отон иидьиҥинэн ыллаха буоллаҕына, күрүө тутуута олох мөлтөөн турар. Билигин ол үүннэҕинэ даҕаны сылгы тыаҕа таххыбат, бөһүөлэккэ сылдьар. От үүннэ даҕаны от бириэмэтигэр отчуттары кытта тэҥҥэ дьэ ол сылгыбыт эмиэ оттоон киирэн барар. Ону буолан отон ити министерствоҕа дуу, ханна правительствоҕа дуу бу мобильнай, профессиональнай күрүө тутар дьону үчүгэйдик хамнастаан күрүөтэ туттарыахха баара буолуо. Нэһилиэктэринэ уолаттар хаха уолаттара хайдах тутуохтара ол күрүөнү баас. Күрүөнү биир техника баарыгар үчүгэйдик хамнастара кыайтарар дьыала ээ. Ити тугу эмиэ сеновалы эмиэ сеновалы то билигин материал олус үчүгэй баар. Онон сеновалы баастаах ааһан иһэн туталлар. Ону буола биирдэ тойотторбут олох кыһаллыбат дьонноро дьиҥинэн. Ону суох тиигиттий дьэ. Сөп, бу кисиитин эмистебит. Алло. Алло, здорово. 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 Бу үөһэ дьааҥы кыдьаас куруту тороппунньаҥҥара. Дьэ бу дьааҥылы үчүгэйдик хайҕаарын алта ыала биир дьаата үүтү ордук туттараннар бастааппыт республика үчүгэй. Мен манна өссө манныга тиэппамаҕарабын. Бу тугу продукцияны элбэх оту үүтү элбэх туттаран наадаттан Күөнэ элбэх иитиэхэ наада. Онно булла манна кини хот улуустарга ордук түөртөн биэс сүүһэ төбө түөрт ыанарын төбө түөрт түөртөн биэс тыһыынчаны биэрэҕит ити үчүгэй итин ити гына ити итини үүтү туттара дьоҥҥо үллү биэриэхэ наада ити улаха тэриллэ хаачыстыбаларга баана хаачыстыбатардаан оччоҕо бу хоту дойду сүүһэ элбэхтэ оннук булланы Үлэ үлэ тахсар, дьонука үтэ эмиэ социальный өттүлэ эмиэ булуохтаах. Дьону иһи туот иһаныгыт. Итини хайыннар ханаат этэ. Дьэ, тороппун олус сөпкө этэр, тимин эмиэ биир санаам буолар. Дьэ, бастаан бу дьэ күрүө тутуута, сеновал диэн эмиэ этэн аһарбытыҥ дии. Күрүө тутуута баар буолуо дуһуох. Термин ругуна хөпкө этэр этэ. Бу биһиги бу сенан бу хойуу сестиэҕин кэнниттэн Күрүө тутуутугар манна диэн этте холус мөттөөтөхпүт Урукку биһаҕына били оскуола үлэммит хаҕына ылтуолар тэриллэннэр улахан кылаас оҕолоро күрүөнү боһоп хос базаларыгар күрүөнү тутууну күүскэ кыайа хото туппут буоллахтарына бүгүн күҥҥэ ити кыайан кыаллыбат. Тойдахын оскуола оҕотугар үлэлииригэр хамсыырыгар хуон ирдэбилинэн элбэх баа хааччахтар тураллар ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына оттон бу айылҕа харыстабылын докуонугар бу уларыйыылар киирэннэр лесобилет ылыыта буоллун, дэлээн ылыыта буоллун уонна илии үлэтиттэн тэйии бу сиэрдийэттэн көһүөххэ диэн этиини киллэрэн уонна барыта били харчыга сыҕанан харчыга сигэнэн бу биир километр күүрүө тутуута 200 тыһыынча буолуохтаах, 300 тыһыынча буолуохтаах диэн хайдара хайанан Кыайтарбат соҕус хайысха, сүрүн кыайтарбат хайысхабыт диэнибит ити. Сөпкө этэр бүгүн биһиги бу Саха сирэ региона уопсайынан культура пастбищное луговодство диэн бу мэччирэҥ хиддэрэ оннооҕор ыһаммыт таттараммыт ыһаммыт мэччирэҥтэн мэҥчэрэҥҥэ күрүөн аһаммыт сүөһүнү даҕаны сылгыны даҕаны бу иитэн уотан эттэҕин үүттөттүөр күүскүрүлүөхпүтүн сөп этэ. Онон мин биир көрөрбүт сүрүн көрөрбүт манна технология киириэн наада диһаныыбыт. Биһиги бу күрүө баҕанатын пластиковай баҕаналарга уонна бу тимир сеткаларга көһөммүт түргэн тархан соҕустук тутан өр срокка өр сыллаах сроктаах бу сытыйбат эмэҕирбэт баҕаналары туруорбут киһи диэммит бэйэбит баҕа санаалаахпыт биһи кэккэ көрүүлэрдээхпит манна бу үлэлиир республика үлэлиир предпринимателлэри кытта бу вторичный сырьеттан бу халаппаан тепличный комплекстар халаппааннарын утилизациятын туһанаммыт босхо сырье быһыытынан уонна бу таара тутуутун ити таара тутуутун расаабытык кылырыан буолуна бу бүгүн күҥҥэ тротуарная плитка оҥорон атыылаһатыылар ким ылыа холобур тротуарная плитканы достаточно элбэх кини Ол иһин бу маны күрүөҕэ күрүө баҕаналарын тутан тыа хаһаайыстыбанай эйгэтигэр предлагайдырга буоллар биһи программаҕа кэлэрэммит хаһаайыстыбалар маналаннар туттуо этилэр диэммит бэйэбит этиилээхпит уонна көрүүлээхпит уонна бу хаһан эрэ иһилигин итиэҕэ дии саныыбыт. Иккис момент буоллаҕына мин бу быйылгы сылга Жатайскай судоверфка бара сылдьаммын эмиэ этиэтэн турабын бу улахан баҕайы баараҕай объекка плав систиэмэтин киллэрэн Кытай технологиятын киллэрэн бу айылаах мунньуллубут тимири хоту улууска уонна бу манна даҕаны дебаркатердар, урукку катердар, эргэ техниканы даҕаны ууллараммыт тоҕо биһиги хотя бы биһиэхэ сетканы оҥорор возможно бу вторичный тимир материалыттан кыайбаппытый диэммин этиин этэммин оттон эмиэ ити баҕар сатаныа хаһан эрэ диэммин бэйэм баҕалаахпын. Билигин Кытайтан ылаллар добуоччу хөп хоҕус бэйэлэрэ билэллэринэ комиссия ыһыынаннан атлаһаннар хаһаайыстыбалар күрүөнэ хаһаны сеткаҕа көһөн эрэллэр. Онно биһи баҕананы кыайдахпытына холобур бу пластиковай баҕаналары кыайдахпыт ортотугар холобур тимир профиллииллэр дуу базальтовай профиль туруораллар дуу тостубатын гына оҥордохторуна икки өттүөр күрүк түөттүү үстүү күрүк таһаардахтарына биһиги онно күрүө хаһа тутуутугар туһаныа диэбит буолла. Технология киириэн наада усена манна. Чэ оннук киириэхтээх буолла. Ити баҕа санаа буолар. Баҕа санаа. Ол кынан баран ити бу сотуртааҥҥа диэри диибин дуу хайда эрэ чэ ол сылларгаттан күрүө тутуутугар үп-харчы көрөллөр этэ дии. Быйыл Карма производство программатын нөҥүө иһинэн бар. Ити огынан бара кылымыатырын чааһыгар бу 100 тыһыынча иһинэн үп-харчы булан улаханнык бу толуйбат биир километр оҥорууга бу хэлээркэ эрэ ылыыларын толуйар курдук оттон ол гынан баран үлэлиир үлэлии турар гынан баран все-таки дьон-сэргэ бу ылгыһыттар даҕаны бу ыһыынан да дьарыктанар дьоннор үйэтэ суоҕун бу маһынан тутуу үйэтэ суоҕун олус өйдөөннөр өйдөөннөр технология киирэрин олус сиэннэр кэтэһэллэр тонно барара нибиттиэммит мин хайдара туохтаахпын эрэх турханалаахпын киллэриэхпит технологияны Сөп. Бу Тороппун ыйытыыта хоруйдуо диэн бу ыйытыыны миэстэн биһиэхэ истэбит алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Кэлин ийэ саҥа дьылынан эҕэрдэлээн турар санааларбын этиим эйэ. Чээрэ. Бастакытынан. Биһи кэлин бириэмэҕэ бу сибинньэ боппуруоһа төрүт умнулла хаалла. Ити хатастыыр хатас киэнэ, марха киэнэ сибинньэтин этэ бу куораты үрдээн абыраабыта эт. Ити боппуруоску күүстээх үлэни күүстээх проекттары оҥорон инни үлэлиэххэ наада. Иккиһинэн, мелиорация үлэтин хибилиҥҥэтэ саҕалыахха наада. Тоҕо диэтэргит, эһиги ылгытыгар хата балаһанньа буолар өссө чуолкай биллибэт. Үсүһүнэ, мин саныахпынан, поощрение диэн бу улахан тэрилтэлэри, баһылыктарын, ону ааһан оробуочайдары, бу күүскэ үлэлиир эдэр ыччаттары поощрение диэн боппуруоһу күүскэ көрүөххэ наада. Тоҕо диэтэххэ тыа иһигэр эдэр ыччат тахсыытыгар ити политика туһалаах буолуон сөптөөх. Төрдүһүнэн, коллективнай хаһаайыстыбалар иһин кэлин бириэмэҕэ сүрдээх күүскэ үлэлээтилэр хэттэ. Ол үлэлээһинэн түмүгэр холобура бу агрохолдины ылан көрүн хэттэ. Агрохолдинын ити аныгы үйэ схематынан грамоттан киилэтигэр тиийэ араас сыанабыллаах астар-үөллэри күүскэ атылаан олорор этэ. Ол чахчыта бу агрохолдиннарын кадрдара те Красильникова 18 диэн иһиггэ бааһыйга астара-үөллэрэ аха. Аһай үрдээн дэлэйдэһэт. Киһи сылдьыыта да онно үрдээн күүскэ уонна дуо сыаната удамы эһэт. Итинник балаһыанньаларга ити коллективтары поощрениеларын хайдах диэханыгыт иһэн аларга хайдахтарый? Сөп. Бу торопуун сүөһүнү элбэҕи ииттиэххэ наада диэн. Маны оттон көҕүлээһин наада. Уонна оттон ити чөрдөн 5 тыһыынча тиийэ көрөллөр дии бу хоту төбөтүгэр диэн. Ону бу тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга биэрбит киһи диэн оччо өссө интэриэстэр улаатыа диэн этэр. Оттон ити сүөһү элбээһинин чааһа сүөһү качество тахсыын отто биһи тиһиэхпитин наада буоллаҕа дии. Специализация бараммыт усуйанан эт даҕаны үүт даҕаны өттүнэн хайысхатынан хайдар курдук ол хүүс төбөнү тутан бараммын хүүс төбөм ыанар биэс киилэни үүтү биэрэр буоллаҕына үс сүүстэн таххыбат киилэ эккэ тыынааҕы күктүүр ыйааһын үктүүр буоллаҕына онтон туох да дохуот барыы саахсыллыбат буолла. Ол аата аһылыгар ыһытар биир биричиинэтэ уонна борудатыгар племенной үлэҕэ ыһытар буоллаа дии. Онон биһигити ортотунан кыра кыамталаах объектары тутуу чэрчитинэн кооператив хотонноро буолан нэһилиэктэргэ тутулуннулар. Дьон-сэргэ барахсан бу туохтарын нахтарын туттараарылар бу кооперативка килэрэрэлэр үлэни хамнаһы ыыталлар килэрэллэр гынан баран бу сааһырбыт холобур ынах 15 уоһэтте хаастаах ынах 5 киилэни 6 киилэни биэрэр ынаҕы туттараннар мантан дохуот аахсаллара устуктардаах соҕус оннук биһи быһааран биэрэ сатыыбыт бу кооператив тэриллэр буоллаҕына кооперативка туттарбыт ыҥыранаҕы туттарбыт киһи дохуот аахсарын ситиһэрин курдук үлэ-хамнас барыахтаах диэн. Ол аата ынаҕы туттаран баран пенсияттан ол ынах содержаниетын төлөөн кооператив үлэһиттэрин хамнастыыр отун тутарын пенсияттан төлөөн бу ынах тыынааҕар хааларын туһугар үлэни хамнаһы ыытыы бу сыыһа хамсаныы. Ол аата бу маны иилиир-саҕалыыр нэһилиэк халалтата бу кооператив председателэ тыа хаһаайыстыбатын управлениета халалтата лучше бу хүүһүнү эккэ таһааран бараннар бу туттараары гыммыт Бүөтүр буоллун, Маарыйа буоллун киниэхэ үүттээх племенной уулаах тыһаҕас атыылаһыытын бу племенной хаһаайыстыбалары кытта кэпсэтэн үүттээх ынаҕы туттаран онтон дохуот аахсарыттан биир киилэ үүттэн дохуот аахсарын курдук бу күндэйэлэр хунтаан күндэйэлэрин систиэмэтин курдук үлэлииллэрин ситиһиэхпитин наада оччоҕуна эрэ интерес баар буолуоҕа онтон ол кыстатаарыбын эрэ хотоҥҥо угабын кооперативка угабын уонна пенсиябыттан ол кыстыырын төлүүр буоллахпына бу ночоот буоллаҕа дии интерес суох уонна это төрдүөн биэсти тыһыынча ыанарынахха үүт туттарыллар туттарыллыахтаах диэн балаһыанньаттан Биһиги уопсайынан ити механизмлар итин чэрчитинэн көрүөхпүт, толкуйдуохпут, үөрэтиллэ сылдьар. Онтон биһиги Ил Дархаммыт стратегическай ыйааҕын толорор буоллахпытына, таһыччы атын оҕус хамсаныылар наадалар. Сибиинньэ боппуруоһа. Баарын тутаарыйан ааспытым. Мин бу хибинньэ иитиитин хака иһинигэр промышленнай икки хайысхата тохтоото диэн, оттон бу сүрүн биричиинэтэ диэн объект эргитиитэ буолар. Уонна оттон бары бэккэ билэҕин Дьокуускай куорат эргимтэтэ барыта бу ИЖ зонанан туолла. Дьон-сэргэ бу сыт-сымар даҕаны тахсыытыгар бэйэҕит билэҕит бу аҕыйаҕа суох сыл Мархайыҥар пикет буолбута. Пикет дьон пикекка тахсаннар ону тиийэммит уоскутаммыт элбэх кэпсэтиилэр буолбуттара куората кытта. Онуттан биһиги бу Евгений Николаевич мэры кытта сүбэлэһиибит бэрээдэгинэн Дьокуускай куорат территориятыгар хайдах даҕаны Роза Ветров учуоттаан туран бу иһибинньэ иитэр улахан промышленнай тэрилтэни кыайан арыйары көҥүллүүр боппуруоһу биэрбэппин диэн өйдөтөн турар биһиэхэ. Онон биһиги проект бу хаҥа технологиялаах проегы хибинде промышленноһынай хайысхатын арыйа буоллахпытына Мэйэ Хаҥалас оройуонугар былааннаммыт ирбитигэр онно хайыахпыт. Дмитрий Иванович непременно кэпсэтэн турабыт. Конечно, үбэ хаччын эрэйэр. Бу 10 миллионнаах, 100 миллионнаах объект буолбатах, примерно миллиардна суммалаах объект буолуоҕа. Онон билигин бу бюджет ыараан олорор кэмигэр бүгүҥҥү күҥҥэ приоритет быһыытынан биһи көрбөппүт холобур бу маны бу хайысханы эбии үп харчы суох. Конечно, инвестордары кытта кэпсэтии бу улахан Приморье үлэлии олорор компаниялары кытта кэпсэтии примерно бара турар. Ол гынан баран биһиги коммуникациябыт, логистикабыт ырааҕа себестоимостьпыт оҥоһуллан тахсар продукциябыт себестоимоһын үрдүгэ кинилэргэ интэриэһи үөскэппэт пока. Ону да сөпкө өйдүөххэ наада. Оччо Хатас боппуруоһа билигин Хатас хибиниититин промышленный салаатын боппуруоһа пока аһаҕас турар. Сөп. Мелиорация үлэтин сөп билиҥҥиттэ аҕалыахха наада диэн этэр. Итиннэ мелиорацияны уопсайынан итиннэ. Мелиорация Государственное бюджетное учреждение бит мелиорация халалтата уопсайынан тэрилтэтэ уонна служба земледелия диэн бу хиринэн дьарыктанар бу хир научнай чинчийиилэр анализ өттүн бу дьарыктанар биһиги бу служба земледелия бит тэрилтэтин холбооһунун үлэтэ саҕаланан түмүктэннэ почти диэххэ наада штатный единица холбонон биир улахан сүрүн ааттаах бу мелиорация уонна сир үлэтинэн дьарыктанар цифровизациянан дьарыктанар хаһайыстыба буолла диэммит ылыбыт уонна хетте баар бу улахан филиалы үчүгэйдик бу прокачкаламмыт улахан энергонасыщенная техниканы ылламмыт урукку ымтыы систиэмэтин киллэрэммит хири үөрэтиттэн ыһыыттан хаҕаламмыт бу улахан хаһайыстыбалар иҥэмтэлээх аһылыктарын балар хааччыларын курдук үлэни хамнаһы ыытаары былаанныбыт. Мелиорация уонна бу гидротехническое сооружениенан эрэ дьарыктанынан буолбакка таһыччы кэҥэтэн тураммыт онон бу сөптөөх хайысха диэммит сыаналыыбыт. Дьэһэп күндү көрөөччүлэр, истээччилэр билигин кылгас тохтобулга барабыт уонна кэпсэтиибитин салгыахпыт. Манна бойытыылар хааллар, онно хоруй биэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит манна биһи хоруйдамматах ыйытыыларбыт эмиэ салгыы этэр буоллахпыт. Манна холобур кини эдэр дьон үлэлииллэрин, уопсайынан үлэһит дьону көҕүлээһин боппуруоһун таарыйан ааста Уйбаан туран таайап. Вот эти стимулирование диэн бу уопсайынан үлэлиэн мин үлэлиэм этэ диэр баҕалаах дьон өйөбүлү туох өйөбүлгэ түбэһиэн өбүй диэн мин өйдөөтүм. Уонна бу эдэр дьону үлэҕэ тыа сиригэр тардар курдук хамсааһыннар баар буолуохтарын наада этэ диэн этэр. Конечно, биһиги бу 35 саастарыгар диэммит диэри ограничение холобур бу федеральный сокуоҥҥа олоҕуран эдэр специалист диэн өйдөбүл баар, эдэр киһи диэн өйдөбүл. Онон онно олоҕураммыт бу студеннарбыт, выпускниктарбытын сельхозтехникум буоллун, Арктическай аграрный университет буоллун, бу кинилэр выпускниктарын тыа сиригэр, тыа хаһаайыстыбатыгар тэрилтэҕэ закреписканнахтарына үс сыллаах подъемный диэн бу хамнаска эбии көрөммүт хотугу улуустарга дифференцированная сумма үрдүк оҕус. Үрдүк үрэхтээх буоллаххына үрдүк, орто үрэхтээх буоллаххына арыйда мыһах сумманы биэрэммит ортотунан хамнаска 15 тыһыынчаны биэрэммит бу үлэлээн кэллибит кэккэ сылларга бу почти 10 сыл буолла. Онтука бу динамиката хомойуох иһин аллара түһэр. Аллара түһэр то дьатаххына үс сылга биһи контракт баттаһабыт. Үс сылга контракт баттаһан баран оҕо хамнаһа бу үс сылынан подъемный хамнас бүттэҕинэ биһигиттэн үп-харчы тиийитэ бүттэҕинэ кини үлэтиттэн уурайан баран хаалар. То дьатаххына тэрилтэ хайдыбат, соответственно хамнаһын эппэт. Ол түгэнигэр биһиэхэ бу динамика интерес суох буолла. Итөттүөр илиһин биһиги бу Ил Дархаммыт стратегическай ыйааҕыгар баар биир сүрүн бу мероприятие программа подпрограмма мероприятиетыгар достойный кадр ВПК диэн хайысхаҕа сүрүннүүр бу толоруулаах мероприятие быһыытынан пилот быһыытынан 32 миллион курдук сумманы кэлэр сылга олортубут. Уонна бу земский учитель, земский доктор диэбит курдук хайысханан земский аграрий диэн хайысхаламмыт бу хамсатан көрүөхпүт дифференцированно ол аата республика республика иһигэр пилот быһыытынан ол эбэтэр выпускник үөрэҕин бүтэрэн баран градацияланан үрдүк орто үөрэхтээх тыа сиригэр барабын диэн баҕалаах бу контракт баттаһар буолла биэс сылга ортотунан контракт баттаһаммыт үс миллионтан итэҕэһэ суох үбэ хаччыны тиксэриэхпит онон биһиги биир баҕа санаабыт диэн биэс сылга контракт баттаһан бараммыт бу банковскай систиэмэни кытта кэпсэтэммит депозитный счет кугаммыт кыаллар буоллаҕына кини кыратык үлүннэриллибит суумманы хылын аайы устарын курдук барытын биирдэ лөглөкчү буолбакка бу ахсынньы ыйга хыл бүтүүтүгэр биэс сылы быһа бырыһыаннаах депозитка ааҕыллыбыт суумманы устан хайысхатын арыы киэҥ гыныахпыт диэммит былаанныыбыт бу хаччыттан техника да ылыннын массыына да ылыннын сельская ипотека уган бу буржабаан нөҥүө аккредитованный баан нөҥүө дьиэ тутуннун холобур дэриэбинэҕэ сельская ипотеканнан. Билигин сельская ипотека критерия уларан уларыйан дальневосточная ипотека курдук кини бу куораттарга ыһыантардарга тутуллубат кини именно дэриэбинэҕэ диэн буолла. Онно инньэ гынан үс бырыһыаннаах ити кредит. Ортотунан бүгүн хасыда мен бу Тимофеев Тимофеев Василий Васильевич кытта Россельхозбааммыт халаяччытын кытта көрсөн мунньахтаатыбыт. Бүйөнтөн тахса мөлүйөн быйыл бу сельская ипотека уже хаччы ааҕыстылар 12-тен тахса киһи. Уонна 100 миллион курдук үп хаччы бу уже одобренный турар сельская ипотека. Олен интерес бар болды. Бу манна даҕаны угуохторун өп. Урут итиннэ ити дьиэ тутуута холобур дьоно мин интэриэһиргэтэр буолла. Итиннэ пилотнай пилотнай буолуо федеральный программалар бааллар. Үлэлиир дуо? Социальная выплата ИЖС, социальная выплата там практически тохтоон турар диэххэ наада. Кыра сумманы биэрэллэр билигин. Тойотахына биир кэлимсэ сайдыы программатын иһигэр хаба быраҕаннар бу хайысханы полностью сельская ипотекаҕа дальневосточный ипотекаҕа кубулуппуттара. Инньэ гынаннар биһиги бэйэтин кэмигэр үстүү үс миллион ыла олорбут буоллахпытына билигин биһиги регион баара уһуох уонча миллион курдук ылабыт. Ити ИЖС программаҕа. Бу дьиҥинэн олус наадалаах программа этэ. Дьиҥинэн үчүгэй программа этэ дии. Итини да таһынан элбэх программа. Быйыл отуосана итинник саҥа программалар баар буолуохтара дуу кэлэр сылга? Биһиги оттон уопсайынан бу тыа сиригэр ыччаты чугаһатар курдук, ынчаты интэриэстиир курдук уонна эдэр ыччата диэн буолбатах, бу түппиэс сааһыгар диэн ограничение буолбакка, уопсайынан биһиги бу коллегия тыа хаһаайыстыбатын министерствота үөрэҕирии уонна наука министерствота буоламмыт быйыл ити Нуораҕанаҕа совместная коллегия бастакытын оҥорон турабыт уонна бу Лазарев Иннокентий диэн Боотур учебный центр салайааччыта анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа манна бэйэтин этиитин этэн бу уопсайынан тыа сиригэр көһөбүн диэбит дьоҥҥо анал байыаннай да кыттыы дьайыы кыттыылаахтарыгар диэн пилотный программа оҥоруохха диэн отдельно бу норматив бэлэмнэнэ сылдьар. Онон сөпкө өйдүөххэ наада бу Дьокуускай куоракка көһөн кэлэн бараннар олохторун булбатах дьоннор олус элбэхтэр. Бу тоҕус сыл бу тыа хаһаайыстыбата министерствотыгар үлэлиирим тухары олус элбэх киһи кэлэн ааста. Мин куоракка сыыһа көһөн кэлбиппин диэн. Сыыһа көһөн кэлбиппин табыллыбатым. Үп-харчы манна олус элбэх наада. Мин төннүөм этэ. Дойдубар миэхэ туох программа баар диир буоллаҕына биһиги утуруунарбыт. Мин бэйэбит эрэ министерствобытын этэбин. Биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыба министерствотыгар утарыгынарбыт уоҕа эбит. Онон бу маннык бу оҕолордоох дьонноох кыра оҕолордоох даҕаны оскуола үүнэр оҕолордоох дьонноох эргэлээх бу куоракка көһөн кэлбит дьон тыа сиригэр барабын диир буоллаҕына кинилэргэ отдельный программа наада эбит. Онуттан биһиги эми үөрэтиигэ бу дьиэрэтиигэ сырытынарабыт уонна үп-харчы кыаллар буоллаҕына манна туһунан программа региональный программа оҥороммут аны обязательно үлэлэтиэхпит. Бу демография биир көрүҥэ буоллаа холобур. Аны дьэ маннык этэр буоллулар дии биһиэнэ оттон уопсайынан бу продукцияны оҥорууну улаатыннарыыга ордук бу тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар үлэлэһэллэр диэн. Итиннээн туох санаалааххын? То бу Уйбаан Турантаев хепкетер бу коллективнай хаһаайыстыбалар өйөбүллэрэ агрохолдинг холобур оҥорор. Агрохолдинг оттон биир сүрүннүүр пилот быһыытынан киирбит бу полностью страховойун, пенсионнайын барытын арылхайдык маҕан хамнаһы төлөөн олорор биир улахан хаһаайыстыба. Нолуок быһыытынан бюджекка төннөрүүтэ кини олус элбэх. Ол иһин бу маннык хаһаайыстыбалар баар буолуохтаахтар уонна кинилэр бу стимулирующий өттүлэрэ өйөбүллэрэ таһыччы буолуохтаах. Ол аата киһи сыҥа күҥҥэ эрэллээх бу уоппускалаах үлэлээх достойно хамнастаахпын диэн буоллаҕына бу агрохолдинг курдук аналогия филиаллар улуустарга бар буоллахтарына достойно хамнаска ыччат барыа этэ. Оччо кинилэр ити курдук хаһаайыстыбаларга өйөбүл баар Өйөбүл баар Аҥардас бэйэлэрэ олорор буоллахтарыгар ыархан. Конечно ыархан. Ыархан. То есть биһиги коммунальный бу тарифтарбыт, да. уоппут, газпыт, суолбут ииспит, уматыкпыт олус ыархан кэпсиир. Бары тохсуулаахтар. Анатар. Быйтын эми истэбит. Алло. Алло. Истэбит. Үтүө күннээн. Үтүө күннээн. Уйбаан Батыревич. Иван Петрович Пономарев диэн кырдьаҕас. Дьэ, умна иликпинэ иккиэҥитин дьэ иһэр хаҥалынан эҕэрдэ. Эйиин эмиэ. Бу Артем Александрович дьэ ити хоруйдаргын истэ олороммун уопсайынан астынным туох баарынан кэпсиигин. Ити чаанай ылларына туох төбөҕө биэрииниттэн ураты чэбэтэ хааллын. Дьэ туох барыта Ити барыта биллэр быйылгы дьыл түмүктэрэ сравнительно куһаҕан оҕустар. Дьэ туох барыта үбүлээһинтэн тутулуктаах. Артем Александр бу 25 сылга уопсайа тыа хаһаайыстыба төһө бюджеттан тутулуннаҕына эһиилги бюджет хайдаҕый? Онтон атын суох. Махтал. Сөп. Бу икки сиитини мистэн бэйэбит. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Не Борокуопай. О томороон тымныыга сөптөөх киһини сыл түмүгэр бүтэһик передачаҕар Артем Александрович таҕыстым. Артем Александрович, улахан махтал. Саха дьонугар лоп-бааччытык, баардык уонна инникини соруктары сөптөөхтүк быһааран биэрбиккэр. Уус Алдантан Сандаман Хатат. Боппуруоһум дьэ тэриллиилээх хаһаайыстыбалар бааллар. Бу биһи чааһынайдар да, да баарбыт. Бу тэриллиилээх хаһаайыстыба сирдэрэ суох. Сир хаһан быһаарылларый? Бу сүөһүлээх ити үлүгэр элбэх боруода ынахтары көрөр-истэр дьоннор бу сирдэрэ суох. Ити биирэ. Иккиһэ бааһына үлэтин кытаатыахха наада. Аныгы технология үрдэннэ бааһынаны хорутуу. Урукку биһи суханан хоруппаттар. Үстүү-түөртүү тугу биирдэ барар тэриллэр. Биһиэхэ төһө кэллилэр диэн. Дьэ уонна бүтэһикпэр буоллаҕына бу өттөөһүн. Өттөөһүнү дьэ маладьыас олоҕо турасаҥҥын бэркэ киллэрэн эрэҕин. Олоххо киирдэҕинэ дьэ эт продукцията тупсуоҕа. Махтал. Дьэһээп, Уйбаан Бөтүрүөбүс Пономарев ыйытыыта. Уйбаан Бөтүрүөбүс оттон быйыл 14 миллиард 600 мин баарын кыратык алҕаһаабытым университетте быйылгы бюджеппын эппитим. 14 миллиард 600 биһиги управление ветеринарияны кытта быйыл уточнениеланан диэххэ наада. Ол аата көҕүрэтиллэн, эбиллэн, хахсыллан быйылгы ветеринэрдэри кытта бюджеппыт 14 миллиард 600 солкуобайга тэҥнэстэ. Бу түбүктүүр бюджеппыт быйылгы сыла. Уонна буоллаҕына кэлэр сыллааҕы бюджеппыт 13 миллиард 300 солкуобайга тэҥнэһэр. Оттон хаба быраҕан көрөн этэрэй буоллахпытына биһи субвенциябыт өттүгэр кэлэр сылга үппүт харчыбыт дефициттаах көрүстүбүт. Онон Бэһэ Алексей Ильич уровенигэр Чурапчыга мунньах буолан ааспыта. Бюджет чааһыгар уонна сүрүннээн бу переработка эйгэтин үүт оҕотуопкатын чааһыгар буолбут. Онон тиийбэтэр мат өттүн кэлэр сылга өйүөхпүт диэн эрэннэрбитэ. Онон кэлэр сыллааҕы корректировкаҕа бюджет корректировкатыгар хайаан даҕаны бу сөптөөх бюджеппытын толоруутун ситиһиэхпит диэммит эрэнэбит диэххэ наада. Ил Дархаммыт өйөбүлэ эмиэ баар. Онон министерствота эмиэ кыһалҕаны өйөөн төһө кыалларынан өйөбүлүн эмиэ биһи чувствуйдаан олоробут. Сөп, сандаван хата дибит сирдэрэ суох хаһаайыстыба элбэх улахан хаһаайыстыбалар дии даҕаны сир боппуруоһу уруккуттан ити боппуруос Биһи аспыт нэдиэлэҕэ эрэ бу Уус Алдаҥҥа тахсаммыт саҥа салалта, улуус салалтата бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин үлэһиттэрин кытта оҥорбут форумугар икки площадканан үлэлээбиппит. Онно бу ыйытык улус туохтук тыҥааһынаахтык турбута, үгүстэр ыйыппыттар. Онтон кэлэр сылтан хокуон уларыйыыта бу хир окуонугар уларыйыылар олус элбэх хокуон киирэрэ тур. Онтон бу туттуллубат сирдэр изъятиелара уонна сүөһүлээх сылгылаах тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар дьоҥҥо сыһырыллыылара чопчуланан эрэр. Онно бириэмэтэ кэллэ дии саныыбын. Россельхознадзор даҕаны бэйэтигэр ылыммыт нормативкалара олус үгүһү этэр. Бу хокуоҥҥа тириэрдибэккэ нэһилиэк улуус дьаһалтатын кытта хири бу хаһаайыстыбаларга уонна тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар дьоҥҥо сыһыарыы арый хайаан эрэр көнөн эрэр диэххэ наада онтон оннун булан эрэр кыратык тулуйа түһүөххэ наада конечно өбүгэ иһирдэртэн уратын этэбин ити өбүгэ былыргы өттө өбүгэ иһирэ диэн кимиэхэ даҕаны туохха да тытыытыллыбат өтөхтөр туохтара диэн ити учуоттаан этэбин бааһына хорутуу бу техникалара диэн навесной хаҥа техникалара диэн биһиэхэ олус элбэҕэ суох биһиэн үгүс өттө огонь кэлэҕим тызыннан ити үлэлээммит бу кэккэ хойуу сэстиэҕиттэн үлэни-хамнаһы илии-хаҕылыы сатаатыбыт. Онтон ити МТЗ систиэмэтэ улахан кыамталаах энергонасыщенная диэн ааттаах бу сири таттарыыга, сири таҥастааһыҥҥа анаммыт техникалар уонна улахан соһуллар навесной бу хас даҕаны комплекс обработканы иһэр обработкатын оҥорор техникаларбыт аҕыйахтар биһиэхэ. Улууска почти биирдии иккилии эрэ хаһаайыстыбаларга бу сүрүн сиринэн дьарыктанар хаһаайыстыбаларга бааллар. Онон, конечно, биһиги этэн аһарбытым курдук, биһиги бу улахан хаһаайыстыбаларбыт фермердэрбит даҕаны сүөһү иитиитинэн дьарыктанар хаһаайыстыбаларбыт биирдии бэйэлэригэр техникаланнар, онно тракторист тутаннар, бу сири таҥастаан дьарыктанан бириэмэни онно сүтэрэн үлэлээбэккэлэр кинилэр сүрүн сыалы-соругу Бу сүөһү иитиитигэр, аһатыытыгар уонна ыаһыныгар эккэ таһаарытыгар үлэлиэхтээхтэр. Төбөлөрүн ынньыллыахтаах, биһи төбөккө билэҕит бу фермердэр хасыда үүппүтүн ыйхомарма бараммыт оттуу оккобут киэһэ успейдаан кэлэммит үүппүтүн ынахпытын ыммыт үүппүтүн туттарабыт бу оту ким эрэ оттоон ону хөптөөх ынаҕатлаһар бу буоллар далга кэлэрэ буоллар бу үчүгэй баай механизм буолуо диэн этинэллэр олус элбэх онно биһитинник технология барыахпытын наада Татарстан Башкирия өттүгэр бу кормовой центрдар киирбиттэр ыраатта холобур иҥэмтэлээх аһылыгы биир улахан хаһаайыстыба оҥорон бу хөптөөх ынаҕа батарар бу оннук да булуохтаах онно биһитиэхтээхпит ону мелиорация хитимин биһиги хитимниирбитин үлэлиирбитин онно этэн аһарбытым өттөөһүн өттүгэр буоллаҕын оттон биһиги үлэни хамнаһыытабыт ГАУ центр лесресурс бу оҥорор өттөөһүнүн контроллаах өттөөһүнүн кэҥэтэммит Россия таһымыгар дакаастаатахпытына биһиги манна кыайыахпыт. Манна аҕыйаҕа уһуох төгүрүк остуоллар буоллулар. Ил Түмэн даҕаны тула уонна правительство таһымыгар. Яна бар биһи сөпкө суолунан баран иһэбит. Дьарчум Александр, олох биир-икки тылынан түмүккэр бу кэлэр сылга баҕа санааҕын. Тыа сиригэр дьон тыа сиригэр олорор дьоммутугар сэргэбитигэр тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар күн өрөбүлэ суох дьоммутугар хаһаайыстыбалааччыларыгар бу ааһан эрэр сылбыт туох баар сатамматаҕа барытын илдьэ хааллын. Уонна кэлэр сыл бу сыспайсиэлээхпит сыла үрдүк көрдөрүүлэрдээх буоллун. Барыларыгар ситиһиини, дьолу-соргуну баҕарабын. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит манан биэриибит түмүктэнэр. Эһиэхэ бары түүнү ситиһии.